Qaqortumi isersimaffigaara Emil, Emil Petersen. Ja. Emil, assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartartutit, qangali takoreernikuugakkit tassa assut pilerigissimallugu oqaloqatigiartorniarlutit. Kisianni tamakku tikitsinnagit immaqa ilisariteqqaalaarutit kinarpiaanersutit. Uanga Emil Petersenimik ateqarpunga Paamiunilu inunngornikuullunga. Taavalu Paamiuni apersortillungalu ilinniartunngoriartorpunga Sisimiunut Amutsyvimmut saffiortutut. Taamanikkullu inerama ilinniarnerni sorsunneqalerami Danmarkimi svendebrødeqartussaagaluarlunga sorsunneqalersoq landshøvdingip Eske Bruni tusarsimallugu tamaanga Qaqortumut raatioqarfimmi nuutippaanga. Taavalu raatioqarfimmi nuukkama raatioqarfik suliffigisimavara ukiut 48 qimannagu. Taavalu naalagaaffimmit tassa pensionerpunga ukiut 52 ilinniarnera ilanngussimagamiuk naalagaaffiup. 85-imi tassa pensionerpunga ukiut 52 naalagaaffimmi sulisimallunga. Raatioqarfimmi sulerisuugavit? Raatioqarfimmi tassa maskiinalerisuusimavunga. Taamanikkullu ulloq unnuarlu tassa sulineq atorsimavarput inuit pingasuinnaalluta maskiinaqarfiani. Tassa 8 tiimit unnuaq ullorlu assigiimmik tassa suliuarpugut. Tassa qanorluunniit sila ajortigigaluarpat. Silasiornikkullu unnuami aamma taamanikkut sorsunnersuut nalaani ingerlakkatsigik suliaqarnaqaaq. Piffissaasuanaqaaq. Taamanikkut tassa maanga Qaqortumut nuupputit aat? Tassa taamanikkullu 1941 tamaanga raatioqarfimmut nuuppunga. Taavalu tassa nuliarlutillu. Taava tassa ukioq ataaseq qaangiutiinnangajattoq. Tassa taanna nuliara Ilse. Nuliariligara tassa nuliartaarivara tassalu meeraqalerluta aani. Taamaattumillu aamma meerannguagut marluk toqoriarmata tassa uanga aalajangerpunga Qaqortoq qimakkumanagu. Inuunera tamaat iniginiarlugu tassa taamaalilluta saqqummiisussaavarput. Nuanneqaaq aamma eqqarsaq illussi silataani naatsiivinnguillu taamatut assorsuaq alutornarpoq. Tassa eqqarput sana illu taanna pigatsigu suliarisimavara unnuit arlaanni sulinngikkaangama ujaqqani nammattorlunga. Taavalu aamma qisuit ungalutaalu savimerngit. Tassa Amerikarmioqarfimminngaanniit Simiuttani maanga aggiussorsimavarput pujortuleeqqami taamaalillungali tassa sanasimallugu. Amerikarmiut ukiut 20 sinnerlugit pigeriigaat uanga suli ukiut aamma 20, 50 tungaannut tassa pigivarput maannakkut. Tassa ukiorpassuit allanngorneq ajorput. Taava suliffippit avataatigut assigiinngitsunik sammisaqartarsimavutit. Taamaattoq piffissaqarfigisarsimavat sanalunnissaq. Tassa eqqarsaatigisimanngikkaluarpara pensionerama sanalunneq atussallugu, kisianni tassa paasivara pensioninni naleqqukkunnaarsimasut aningaasat akilersuutigissallugit taakkuinnaat pensionikkut inuussutigissagaluarutsigit. Taava nuliama kaammattuineratigut aalajangerpunga allatut ajornavissumik assakka atorniartariaqarlugit. Taamaalillungalu siornatigut sanaluttakkakka allanngortilaarlugit. Taava sanalunneq ingerlatilersimavara ullut tamaasaanngitsoq piumalleraangama aatsaat suliarilaartarlugit. Kisiannili ilaanni nuannersikkaangakkit sivisunerulaartumik sulisarlunga. Kisianni suliakka assigiinngitsut amerlagaluaqaat. Imatut niuertarfiutillit saaffigisimanngilakka akiginiaaffigalugit, aamma apersuineq ajorpunga, inuillu imminnut ilisarinnittut aggertartullu pisiffigisarpaannga. Annermik turistit aasami assut ulapaarnarput, taama oqaruma ajunnginneraa. Aappaatigut aamma kommunimi iluaqutaapput aningaasat, skatteerutigisaqigakkit. Kisianni tassa ajoraluartumik Qaqortup kommunia tamarmi ukkusissaqanngilaq. Taavalu uanga Ilulissani Paamiunilluunniit tassa pisillunga aamma akisussaqaaq taamaalillugit. Tassa sanaassakka pisarpakka. Massakkut qujanartumik kingullermik Nuummiinnera aqqutigalugu Juulimaanip sulliveqarfia attavigileriarakku ukkuissani pisiffigisalerpara. Kisianni ajoraluartumik kingulliit pisiakka ujarassuugamik ajorput. Imminut isinik isigitinnagit ajugissunik tunisimagamigit akissaajaataannaapput. Ajoqaaq. Taava aatsaannguaq aamma oqaatigigit imaat umiarsuaqqanik tassami umiatsialiortarlutit. Tassa umiatsiaat tikissagukkit umiatsialiorsimavunga umiarsuarannguit assilillugit soorlu siullermik taasugukku Hans Hedtofti. Hans Hedtoft marlunngorlugu sanasimavara. Taavalu misissuutikkut umiarsuit allat KGH-p angallataatai qisinnilli zinkinillu kannussannillu aappaluttunik sanaartortarsimavakka. Aammalu massakkut qisunni. Aamma kaistiavara Christian Egede aamma pujortuleeraa sanasimavara 30 fosi taassumalu tuttumi ilivitsumi akilerpaanga. Hans Hedtoft taanna eqqaagit imaat aatsaaginnaq. Sanasimallugu. Hans Hedtofti sanavara ajunaarmat nalaatsuissumi sunaaffa ajunaartussanngortoq ualikkut tallimanik umiarsuaq aallassammat. Niuffiorsimavara assiliiveqarlunga. Taavalu assilisimavara kusanavissumik. Kisiannilu tassa paasigatsigu Hans Hedtoft unnuk taanna aallarnermini unnuaa ajutoortoq. Taava ajutoormat kingornatigut qaammatit pingasut qaangiummata Danmarkimut sulliveqarfianut umiarsuup taassuma sananeqarfianut tegningia piniarsimavara. Taamaalillunga tegningianik ikiorneqariarama tassa meteri missaani angisussilimmik siullermik sanaqqaarpunga. Tassalu taanna sanagakku iluatsitsivillunga niuertoq Hagensenip niuertuusoq. Oqarsimavunga nuliannut tunniunniarlugu taanna umiarsuaq. Tassa amerikansk lotteriartinniarlugu. Taavalu aquttarfianut iluatigut højttaleriarakku porniuteqarama imaattumik siulliarsuit punni ujalussiat amitsigisunit stålinit pornillit. Taava taassuminnga immiussakka imaattut ajunaarnermut tassami alianartorsut soorlu imaattut taamatut ittunit taallalerlugit tussiutinik erinarsortillugu tassa isiginnaartipparput elektricitetsimik ilua qullalerlugu tamaat. Taavalu taamaalimmat tassa oqarpugut tassa kialluunniit akisunerpaamik akiliisussat pissavaa aallertipput 10 øreminngaanniit. Kisianni aningaasat 70.000 iserput. Taakkulu aningaasat tamaviisa tassa tunniussimavarput massa aningaasamik ajorsagaluaqaluta uagut. Taakkua tassa ajunaartut ilaqutaanik tunniuppata. Tassa aningaasat taakkua niuertut imminut isumagisassigivai ajunaartut soorlu oqaluffimmi allassimasut najoqqutaralugit aqqi. Kikkunnit ingerlanneqarumaartut. Aamma imaattoq taakku niuertut ikiorteqarami inunnik qularnanngitsumik taamanikkut qujanermi angisoorujussuarmik tunineqarpugut. Aamma taamanikkut aningaasaq naleqarallarmat massakkut naleqqiullugu aningaasarpassuupput. Aningaasanngortissagaanni. Ataasianngilanga taamaalillunga. Aamma tassa aajuna kunngerput. Kunngitap aappaa aamma inuusannik sulianik pisisimavoq. Tassa qassiussiitaassanngilakka kisianni amerlaqigamik. Aningaasartaa aamma tigunngilakka, tigujumanngilakka. Taavalu aamma taamaalivakka. Kalaallit Nunaannut legaatinut atortagaannut nakkarteqqullugit aamma qujassutinik aamma pissarsivunga. Erseqqinnerusumik annerusumik oqaluttuarinagit tassa assigiinngitsunik taamaaliortarpunga. Aamma peqatigiiffinnut maani aningaasamik nalilinnut sulianni tunioraasarpunga. Aamma tissaluttuliara qamaniittoq siulleq kommuni pigamiuk aamma aningaasarpaalunnik akileriaramiuk. Aappaa Aarhus Kommunianut tunniuppara. Utoqqaat tappuunneqatigigatsigit tunissutissaqanngimmata aamma akeqanngitsumik tunniorpara taava tassa venskabitut. Imaattoq tassa naleqartillugu ikinngutitut tunniupparput tassa massakkut Aarhusip Rådhusiani Palup igalaaminerput oqarlugu. Pingajuat aaqqannaa. Toqqaviat kukkuukkakku igikkakku. Aliasuutissarassi. Aatsaannguaq una aamma soorlu angalasimanerpugut eqqaariaratsigu sikorsuarsiorluta angalaarsimanerput. Illit aamma sikorsuit atupiloornikuusimaqaatit? Tassa Qaqortoq raatioqarfiani imaakkami ukiumut asimioqarfiit maskiinaqartut tamarluinnarmik. Qaqortoq raatioqarfianinngaanniit orninneqartaramik. Uangalu Thomsenilu teknikeri angalasaratta tassa qaammammut. Soorlu assersuutigalugit Eqalugaarsuit, Saarloq, Allivitsupaa, Ammassivik, Nanortalik, Narsaq Kujalleq Aappilattorlu. Tassa taakku angallavigisarparput ukiumut marloriarlugit. Taava qassimiut Allivitsupaa, Nanortalik anerisaatinik peqaramik Amerikamiut anerisaataannik. Taavalu tunaamoriit uanga suliarisarakkit taakku tamaasa. Taamaalilluta Aappilattuliarpugut wifiskik atorlugu appaaraq Sisimiuni amujartussammassuk. Taava amujartoraat tassa ilaavugut ullut pingajussaanni Aappilattunut apuuppugut niggersorsuanngortoq. Anorisioqaluta. Taava Aappilattunut unnueriaratta, unnuaa suliariaratsigu suliassagut, naalagaaq aperitipparput ilaasinnaanersugut Prins Christiansenimut. Taava ilaatippaatigut akuersivoq, taava ilaavugut. Aammami imaattumik. Inissaqarunannginnatta Jakob Nielsen niuertorusiusoq Aappilattunut. Taava taqquani unnuigatta. Unnueriaratta ullaakkut aallarpugut. Taava uani ilaat tikippugut nerraaluttoq. Taava unnuivugut. Unnueriaratta ullaakkut tusarniaalerparput kujamukaat sikorsuarnik takusaqaavinnginnatta. Tassa avannamut aallarpugut arfineq-sisamanut ullooqqata qaangilaarnerani. Narsaq Kujalleq nuivarput. Sikorsuillu tassa aporaavillugit aporallugit. Sunaaffa wifiskik sarpeqarsimagami sisamani ulunnalinni aqualu assut inngigilluni. Taava sekunni pulangaatsiaannarluni sarpii peqikkami. Taava ullup ilarsua. Siku akornanni anori qaffariartortoq. Taava naalagaaq peqqusivoq unnuaq qeqqalersoq. Ilami anorisioqqigatta. Aquttarfia nungungajakkami anorimi. Teqqarluni. Sikullu anaasarnerini. Tassa tammikassartarnermi. Taavalu aquttarfia immattorsuasinngorluni. Ilua, uagut initta ilua. Sunaaffa stenrøriatigut imeq isaasoq. Uagut umiarsuara alissimasorigipput. Taavalu maskiina ingerlasinnaagaluarluni kisianni sarpissorsinnaanani, aquutaani ipisneqarsinnaanani. Taava puttaqitsersortippaatigut unnuaq qeqqa angerlugu tannera pingasut. Puttaqitsersorpugut. Taavalu peqqusivoq annanniummut siullermik inuit aqqanillit ikissasut. Taava uanga siullerniikkusunngilanga, teknikeri ikitippara. Taakkua meerartaqarput pingasunut ukiulimmik. Tassa sikorsuit najugassaapput pukkipaarsuit tamakkua mallit tamaviisa qeqqarsuaannaramigit. Taava tassa allunaasaq pituutserlugu aallartikkaluaramik ajorami. Taava allunaasaq peerlugu tassa sarfamik singittussanngorlugit taava umiarsuaq kivissigaluarput taakkua annassinnaassagamik kisianni tassa nerisassaasinnaasoq tamaasa nassarpaat. Aamma uagut aappassaaniarnissatsinnik taamaappugut. Kisianni sunaaffa aajuna qimannagu najuinnartariaqarsimagaluaripput. Naalagaaq ikivoq, ikigami oqarfigaanga aamma illit ikiniaq oqarpunga naamerluinnaq, uanga ikerusunngilluinnarpunga. Pissutigalugu isumaqarlunga kukkusutit. Umiarsuaq laastia alakkarneqanngilaq kisimi, qanoq immatsigisimanersoq. Taava immassimanngippat inigisinnaagatsigu umiarsuara suli. Tassali ilagut persorsuarmik tammartartalerput taakkua saavitsut siulliit. Taava naalagaaq oqarpoq Emili Paalulu imminerlu naalagaaq. Taava peqqissaarullugu anorimik tinginnaveerlugu laastia præsenningia alillugu qisuit akornatigut takuneqassasoq imeq isini imaseqersartumik. Kisianni tassa paasivarput immassimanngitsoq. Taava oqarpoq naalagaat Emili qujanaq qaqipput. Taava allatut ajornartumik allunaasaasinnaasut tamaasa qilersorlugit, puttaqutsarlugit allat illuatungitsinnut saavittunut 100 meterit tassa qaangertareeraatigut. Taama ittumik tigullugu taanna nusoorlugu tamarmik annapput. Kisianni ullaakkut pingasut missaanni allatut ajornavissumik tassa naalagaaffiup oqarfigaara annassinnaanngilagut. Kisianni ikiussavarsinga, qilersorniarsinga, aperivaannga sooq. Sarpii narlorniarsarissavakka. Oqarpoq Emil taamaaliorsinnaanngilat pappiaraqanngilaq. Oqarpunga uanga Danmarkimi aqqarnermut 30 meterimik allagartaqarpunga. Ikiorsinnaavassi. Soqutaanngilaq nuui nalloraluarutsigit. Periarama tassa qilersorpaannga tassalu taaq. Nillasikorsuakarnut tassa aqqarpunga tassa. Narlorput. Taava maskiina ingerlasinnaalerpoq. Taava kilometererpassuit nunat tungaanut aallarpugut. Kisianni aamma ulloq qaammaraa aamma taamaaleqqippugut. Tassa aappassaani aamma taamaalioqqippugut. Tassa kisianni tassa paasigatsigu iluaqutaajunnaartut tassa isumakkeerparput. Tassa taamaalilluta nuna tikikkatsigu tassa iluarsivugut. Iluarsivugut, iluarsiniarlugu iluarsivarput. Tassa annapput. Tassalu taqqavannganinngaanniit, Aappilattuninngaanniit, Qaqortuliarpugut qaammatip aappaa qeqqa sikorsuarniiginnaavik. Soorlu ullut 12 nerisaqanngilagut. Pissaqannginnami. Taanna pistimaanerput pikkorinnerinnarmini taamanikkut sukkut ataaseq qassinngorlugu aggortornerpaaq immaqa arfinilinngorlugu sukkut Qaqortunnguup ataaseq. Imermut qalattumut atugassaq. Tassa kingullermik tassa taama pissarsiarput. Aamma inuunerup ilaani aamma ajutoornikuuvunga. Tassa iminngarnaveersaartunngoruttorluta ukioq 57-iussaaq. 52-imi Viikorsinngorpugut. 57-iussaaq 58-iunngikkuni narsiliaratta. Haningi pujortuleeraani. Haningi ernersiaqarami Qassiarsimmiumi Moortami atilimmik. Uagut Moortorsuarmik taasarparput. Taava unnueriaratta aqigaqaami ullaakkut Oluf nuliisariarami. Qitornanni nassariaramigit Ulufivi. Uanga, Ammantuusi, Aataalia. Uanga ernera ataaseq ilagalugu. Periaam, periaam. Narsaminngaanniit aallarpugut unnukkut arfineq-pingasut eqqaani tikittussaalluta. Tassa taamanikkut septemberiugami sila qatsungalluni assut taartoq. Uagut iluanni nallikattarujussuulerpugut, taamanikkut nallikat ullumikkumut atugaanngikkallarmik aliikkutariinnavillugu tigujoraat, immitsinnut tigooraattarluta. Una qanoruna ilissi aporpallallutalu angallattoq kinnguuvoq. Tassa uisaq. Tassa uanga tassa siulliullugu tigigama ingerlaannarlunga imaanut. Allamik anneriarfissaqannginnama. Silattuaqqillugu pinialerpugut ikkarlittugut. Tassalu angallattoq kinnguulluni. Taava inuit amerlaqaagut. 14-iunngikkit 15-iuvugut. Tamaviisa. 15 meterikkuutaarlugit. Naligiiteqattaarpakka nunamut. Tamaviisa annaattareerakkit. Tingerlaattaa pujortuleeqqat napillugu. Præsendingiliullugu primusi kukullugu meeqqat tassani. Panerserlugillu unnuisipparput. Sianigineqaratalu Qaqortumut ullaakkut tikilluta. Tinimmat qalullugu ulikkiartornerani allulaasamik sukattarlugu tassa makittarissaga maskiinaali saleriaratsigu aallarpugut tassa. Taamanikkut sianigineqanngilaq, ujukulu tikikkatta niuffiortoqaarput. Aamma oqaaseqartoqanngilaq. Uanga isumaqaraluarama kommunimi assut iluaqutigiumaarlugu taanna. Kisianni ulloq manna tikillugu inoorimilluunniit naamik. Tassa Ammantuusi pisaraluarpara ilaala ilissiuni qinnuteqartussaasusi uanga iluaqutigisinnaasanni illaannartarami. Tassa aamma toqutaanngilaq tassa raatioqarfiit saqqarmiulerami. Misigisarpassuit. Ila immaqa aamma toqunikuugama. Arfineq-marlunut ukioqarlunga. Ataatannut allaat ilisimajunnaarsillugu. Aamma angallammik. Katataagama. Nakkarama. Ullaakkut aalisariarluta. Marlunnik paamiormigut ullaakkut aalisartut aallakaasarami. Tassa aalisariarluta amusingaaratta querusulerlunga saarulluni quisinnaannginnama siorparteriarama quissallunga appaallannerani eqqutaralugu patuunia uniorlugu sarrigama sunaaffa kujaavaata ataani kikissamut naatissimasoq tujuulussuaq. Qaqinerlu nuinerlu sapilerlugu. Toqusimagama. Qujanartumik angajullersarput ataataga tassa uppittereersimasoq annilaarnermi aamma. Assanik qilersimariarami savitsigullugu tujuuluup ilanngarlugu tassa tigusimagaminik taamaalilluni. Timukaatut tassami halv timeinnginnamiluunniit paami taamanikkut saarulleqallarmat. Tassa taamanikkut ajornanngikkallarmat. Qaninaajullugu Paamiuni napparsimmavimmik ilisimartissimagaannga silattarpunga napparsimmavimmillu. Arlaqartarpoq immami aamma una ikersuarmi aamma imaani nalunnikuuvunga taama piumassuserinngisanni aamma. Sipuluut Egede savaateqarfimmi ussiataarserlugu imaat angallammi Malsumi paarsisoq. Uagut Sisimiuni aasiit maskiinakassat iluarsiartorlugu raatioqarfiit iluarsaakkiartorlugu. Tassa iluarsaattariarlugu inerlugulu angaltissatsinnut qaaqqusigatta. Taanna nalliukkami Valsuu aagamisuuvoq. Taamanikkut sunaaffa Sipuluut Qaqortumi igaasut ajornaqisut ajornartut nalunagit appat takusimallugit marluk. Taama imaat iluliaqarlunilu immaqa qalipaataani qalipaatassarmiminngaanneersoq taavalu aamma sikuartarluni. Saniani aquaniillunga sanerpiarpiaani. Sunaaffa appat aajuku isigigaakka kisianni tassa inittakasiat allu aapparigamiuk imaat sulisoralugu. Tassunga takulersimagamiuk tassanngaanniit tassami tungujorujuttuugami immaqa qalipaataa. Apulerluni pisinnaanini tamaat tassannguugami uerama angallat. Tunoqqullugu tassami immaqa ima uigatigaa. Alersaannaagami sarreriarama imaanut. Sunaaffa matua uuminngaanniit attorsimallugu. Ingerlaannarlunga imaat. Takusimannginnaminga. Tassa ilumut ingerlasimagami. Tassa marsimi. Mars tassikorsuit aallarteruttut tikittareersut avatitsinni saqummakut. Aamma taajani ililiarasaartorsuugasigami. Aannaq tassa nalullunga aallartippoq. Tassa. Tassami nalunngilara toqusussanngorlunga taava inuttullu allatut aamma misuissaqarlunga. Pinngortitsisiga saaffigaara. Meerannguakkalu tassa immikkut qinnullugu tamaviisa tassa pillunga taava uppatik nillertilerama. Tassami puttaqqalaarama. 38 minutter imaaniissimavunga. Sinnerlugit. Taava takuleriallarakku. Ungasilluni pujoqernertorsuaq. Sunaaffa paasisimagaa peqanngitsunga. Sipuluup sanianiikkunnaarsoq anisungali takunagu. Sunaaffa utertit. Taava nalliukkami kigaallavinnatta nisserujussuarmik nisseriaraluaraminnga. Soorlu kiarmi taama sukkatigigami sunngilaanga maliis erniinnaq morsorteqqippaannga. Taava taamanikkut Amerikkarmiut jakkiani jakkeqarama sunaaffa puttaqutaasinnaasoq. Tassami imaattorsimatigaanga qaqimmannga atisaajarama pujortuleeqqat qaavani ammassannguasiit marluk. Nakkarput pujortuleeqqat qaavani uunga pisimagami. Tassa qaqeriarama taava qatserisarneq tassa atoruttulerlugu tassa aamma 59-imi Danmarkimiinnikuugama qatserisartut kalaallinik siullerpaarpaajullugu tassa Kalaallit Nunaanninngaanniit qatserisartoqarneq aallartippugut. Nuup peqareersimavugut taamanikkut qallunaamik. Kisianni qatserisartut ima siaruarsimanatik. Taamanikkut. 59-ikkunni. Aamma taamanikkut Nuup imatorsuaq allilinngikkallarmat. Tassa taamanikkut oqarfigivaanga qallunaat ingerlaannaavillutit Laassimik ikissaatit taavalu sapinngisanni imaattoq. Atisatit peernaveersaassavatit taava oqarpunga naamerluinnaq. Uagut Danmarkimi ilinniarparput. Imaminngaanniit nillertumik ingerlaannaavilluta atisaajarutta allarteriarluta isissuugut. Imaluunniit apummiikkuit taava piaarnerpaamik apumitsimiga erniinnarluinnaq allartissavagut taava nillerneq ilorlermut timit iluani isissanngilaq. Taava ajunngilaq tassa. Taava periarami. Ajuusaalerpoq taanna teknikeri. Bendix Madsenimik ateqarpoq taanna teknikeq qullersarput. Ajuusaalerpoq Emili. Ministeriamut taama takutikkusutsigalutik imaani nalunneri ukiumi kalaallimmi aatsaat sikorsualimmi taama nillertigisumik naluttumik takugama. Assut assilerusukkaluarakkit. Taava oqarfigaara ajunngilaq. 1000 kronit nerriviup-oqaani ilisinnaagukku nerriveerakasii. Taava uanga atisakka ateriarlugu masatsit imaani pisseqqissuunga. Massa taamaaliorusunngutsigalunga. Taamanikkullu qaammammut akissarsiaqarpunga 350 kroner. Uangalu 1000 kroner assut perusukkaluarlugu ilaa. 500 kroner kisiisa ilisaramigit. Oqarpunga: Taakku 500 suunngillat, 1000 kroner. Qungujukkunik alassut tassa sunngitsoorpoq. Kisianni tassa tappavunganinngaanniit nalunaarutigippallassimagamiuk qanoq pisoqarsimanera. Taava erniinnarluinnaq qaangiuttoornerni amerlalaavissunik tunisimavaanga. Taamatut ingerlaarfeqarpunga imaattoq. Tassa aamma raatioqarfik aajuna nalunngilarsi. Napparuteeraq avataatungaaniippoq 60 meteri. Taava uagut 71-imi napparutip uppippoq 84 meterit portutigisoq. Nuanni eqaarsaartarpunga uanga. Napparsimmavimmi tiipiortunnguasiat aliikkusersorlugit. Kisianni napparutip taassuma 60 meterit qaavani aqqarneq ajulersimavunga suliarput issingaarmat antenneigut nakkakaanikuullutik iluarsaallugit. Iluarsiartoratsigit iluarsaateqqaarlugit sapaatip akunnerani aamma. Taava qaqillungalu assaalerama. Uanga aaqqateqarneq nalugakku. Taava ullaakkut arfinissamut qaqivunga. Unnukkut aatsaat aqqanermut aqqarpunga. Unnuami taartoq. Qaammatillugu aqqariartaraluarpunga tassa assaqqerattartarama taava nakkarimi pitsaanerugami tassa taanna piumannginnakku. Taava inuit tassa utaqqipput atinni. Tassa nakkarnissannut qanoq pineq. Tassami isikkakka silaannarmik ineqarput. Illugiillutik. Tassa nikarfuvunga 1 meterit portutigisoq ruujori 2 tommi tigullugu. Unngersaliinnarlugu tassani. Tassunga iteqqitassagakku patuunersuasi noqittussaat imaat antennit. Qanoruna langbølge antennissarinnguatsiarpaat taakkua takisuut. Tassa taamanikkut ilungersungaarama. Quisarlungalu assakkalu oqummiartarlugit supoortarlugit ullaamiit unnummut. Tassa napparit nuanniissimavunga aqqarneq ajulerlunga. Asseqqerisoorama tassa isiginnerlu peqinnersimavunga. Pituariarama unnuami tassa aqqaninngulersoq aqqarpunga aatsaat. Taarmut. Qanga aju pitsaavallannguarsi. Misigisarparpassuit. Ja misigisaqaqaanga raatiumut sulininni. Ukiorpassuasinni. Tassa misigisaqartaqaanga aamma tappanna sullivinnguasipput. Itsa inuit iliveqarfigigamikku. Tassa raatiup taanna sanasimagamikku ujaqqaneq qammakka illorparujussuasiit. Iliverparujussuasiit. Taava katersorsimagamikku raatioqarfiit toqqavissaannut qeqqanut ilillugit. Saaniinnaat. Ima ersinanngillat inuit taakkua oqaluttuussinnaavasi inuit taamit ersinanngillat. Tassa imaat anersaat angalaartutta oqaatigiinnartariaqarput. Silagikkuluumi mati mapperini, tullia mapperini, tullia mapperini, taanna anissapput. Isigissanagillu. Uteqqittarput aamma. Ilaanni qissatilersappat sila allanngussagaangat. Ilaanni tussiartarput. Ersinaavinngillat naamik. Kisianni inunnut tateqanngitsunut ersinarpoq. Imaammat ersinartoq qanitsigisarpoq. Taava taanna naalagarigatsigu uffarfiit taamaalillutik ajornerallarmat uffarfeqaramik biholerimik kannussammik. Imi taanna kisseriarlugu uffarfigisaramik. Taava ukiumi immaqa februarimi qaartoorsimagami. Ima amiilaarnartigipput tassa aamma inuit taama ittunnguit. Taava sulillunga aasiit agiarujuullugu telefoni sianernissaanut. Taanna suliara inuttut aallarami. Pisulluni. Taamaallaat ukuk annernarami. Raatioqarfiillu qeqqaniittut Simiuttaniittullu qoorortooqarami arfinilinnik immersartumik sillimmatit nannumut inatsit taakku najoqqutaaliiqqaannga inatsisaat. Allatut ajornartumik taanna tigullugu aallaavara raatiu igarsuasunut allanut qaararlugu tamaviisa ersigingaarakku. Taava ullaaq aappaa kinguaartissaaq arfinermut nalliuppoq. Nalliukkukkami oqarpoq Emil suinuna. Aa, qamani imiissuissuassaq unnuaq aallaavara ersinermi. Soo, sanini pisulluni aallaqigami. Taakku ila toqungasik arlakasiaq tassa uummarsimagaluarami sanini. Quianarpoq assut. Tassa inuttaa takunngivikkaluarpisi, takunngivippasi taakkua. Taava inuttaa takusaqarneq ajorpugut tassa imaattoq angalanermi apparnerila ataasiartanngeqaagut. Ilaanni inuit arlaliulluta isersimalluta taamaalisarput. Kisianni tassa imminut malugisarparput sila allannguleraangami eqqissittartukasiugami meeqqallu aamma inersimasut. Kakkaak. Tassa malugisaqartaqaanga. Taanna immaqa uterfigeqqittuugutsigu imaattut, taava assartut sorleq eqqumiitsuliortarnat, sullivik iserfigalugu. Ila. Iserfigilaarsinnaavarsi ila makkua eqqumiitsuliakka takusinnaavasi. Ilanerni. Tassa ukua aamma takusinnaasakka assigiinngitsut suliarisimasatit imaat. Ukkusissaapput ukua? Ukkusissaapput tassa Nuup imaattuani juulimaanianit ukkusissaq taanna pisiara. Qanoq sivisutigisumik taamatut soorlu suliarisarpigit? Tassa en time sinneqanngilaq taanna sanassagaanni. Tassa taakkua. Ullut oqaannartariaqarpunga ullormut ukua suliarakka. Uku tamaasa. Taava qamunga anillakkissi ullormut suliakka takissavassi. Ja. Ima ittoq annerit qanoq amerlatigisut. Ja. Taava ukua, qanormaannaagatta. Umiat. Umiat. Ja. Ja. Umiat inuttalersorlugit suliarisarpatit. Tassa aatsaat siullerpaamik umialiorneq ooqattaarsimavara qaammatip matuma ataatissiornatigut. Tassani tallimat sisamat ataatsikkut inertussaapput inittulerlutik. Kisianni ajoraluartumik tassa assigiinngillat amiseqannginnama amileriffimmi piniaraluarama pisiassaqannginnama tassami ajunngilaq aamma siulivik amminik imaat uniunngitsunik amippeqartarput. Uku inuttassaat pilersuutissapput suu. Nammineq aamma tassa tamaavisa suliarisarput. Tamaasa imminnut suliaraakka suu. Una ateqanngitsoq imaattoriarukku. Tamarmik. Ukua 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 aalajangersimatippakka. Imaalillu imaattortussaat ukua aalasussaammata. Aalajangertussaammata. Ilaalu nagguaqarput tamarmik aamma. Una takusinnaavara nagguaq. Aajuna aamma tassa issiasussarlu. Tassa aalajangersuusoq taamaalillugu. Taava kamissaat nuliama immersortarput. Tassa ammit meqqeqarnermi assut taakkununnga naleqqutinngikkaluarpoq tassa ajunngillat. Tassa nuliama mersorpaat suu. Nuliama kamiliortarami makkunannga. Apikkua kamiiqarpassuasi. Turistinut. Arnartaqassappat aamma. Tassa arnartassat tassa mersigassat. Nagguaqanngitsunik aajuku mersigassat. Nuanneq assut. Tassa nammineq, aamma, nammineq tamaasa. Silisitseqaravit? Nammineq peqaravit? Silisissumik. Aftenskolemi. Aftenskolemi. Silisissumik pisigaluarama. Utoqqalinersiuteqarluni akilersinnaannginnami. Sarfaq annertuallaaqigami. Nuanneq. Taava ujaqqanik nammineq taava ujarlertarputit? Tassa ujaqqanik imminut aqqusinermi sissamilu tassa. Ukua amerlanerit uuma illuatungaani. Una ujarak Sermersuarminngaanneersuup qamaniit takussavarsi angiseeq. Angajarsuarmi pinnannikuugama tassa taassuma ilaa ila. Nuanneqaaq. Qillersaruminaannarmi. Ima sunaammi akaatiuneq? Akaaterujorujussuaq pinnattaarisimavara ilaquttanninngaanniit. Paamiut Sermiliat ujaraa. Ja. Una qisuk oqaluttuassartalerujussuuvoq. Tassa taanna qisuk qissiaasimassaaq qallunaatsiaat inuusaat. Ilaquttamali Nuup Kangerluani immaqa pinnattaarisimassavaat. Taanna kingornuteqattaarparput maannakkut. Ilisimatereerpara ernermut angajulliup taanna tigujumaarpara uanga uppikkuma. Tassa taanna tusarsimallugu kunngit peqartoq, nunatta Qaqortumi taamaattuuteqartoq, erniinnarluinnaq qinnuteqarpoq, tassa piumalluni ima amerlatigisunik. Taava tassani nassimavara. Tassa qisuunngitsunik, naamik. Qisunnik. Asserpiarpiaanik. Tassa Sibiriaminngaanniit qissiaq qisuk. 500-nngorlugu sanasimavara siullermik. Tassa taakkua affangajaat kunngitta pivai. Taavalu aningaasartaa uanga piumanngilara legaatimut tunniutiinnarparput tamaat aamma nunatsinnut. Kisianni tassa uuma taanna aqqutaalluni uanga imminut akisussaaffigigakku sanaartulersimavara ujaqqanik assigiinngitsunngorlugu. Taava ujaqqat qalipaasertalersimavakka Canadamiut aamma atulersimammassuk makkortut qillersaataat. Ukkusissanut. Taava tassa taamaalillugu naturimi pissagunik imaattussaaniaraluarpoq. Kisianni tassa uanga inuit isaanni ajoqutaralugu arlaannik pilerigisaramikku qalipaatilik. Soorlu tassa amminnik atisaqartoq. Ja, tassa. Taavalu una. Tassa amerissorsunnersuuneq taanna Amerikkarmiut. Uanninngaanniit aamma taanna pinngorpoq. Taavalu aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit saqqummerpoq taanna 83-imi siullermik sanasimavara. Simiaatinngortissimagaanni allanngortilaarlugu. Kisianni tassa taamanikkut una sanasimavara Thulermiut Amerikkarmiunik tikinneqaqqaaramik mittarfiliorfigineq assallutik. Kavaajakkuluunniit tunitikkamik tassa taama ittumik taamatut iliseqaramik. Taava apeqqutigisarpaa sooruna niaqua isuu iseqanngilaq. Uanga isilerumanngilakka aamma isilimmik takusinnaannginnakku. Tassagooq aana nasaa. Tassa taamaalillugu tassa pinngortippara taanna aamma taanna akigeqaara. Una aamma eqqaagit, Japanimiut Japanimiut assileriarsimagaluaramikku. Taava erniinnaq ilisarisuuratsigu. Puisiliakka pingajoqqat ataatsimoortut taannalu. Kisianni taava ambassade aqqutigalugu iluarsipput taakku. Tassa taanna aamma oqaluttuassartaqarpoq. Illit arnaq qatsukkukku. Tassa arnaq qaaragittunik peqarpoq ilaa. Aa, isigikataqaaq taanna. Taava angutinngortissavat. Kippaarissoq. Taamaattumik assigiinngitsunngorlugu ilaatigut aamma aajuna arnaq. Ilaatigut angutaannavigisarput. Aajuna aamma arnaq alluatungaa angut. Aana angut. Angut, angut. Angut, tassa, ja, ja. Tassa aamma qallunaat imaluunniit nunamik allamiut. Taava aperigaangat oqaluttuukkaangakkit sooq taamaattuunersoq. Taava pisiarissallugu aalajangigaangat oqartarpara dobbelt betales. Illuatungaa arnaq illuatungaanngilaq. Nakkaartortarami asilu. Tassami illarfiginiaannarlugit. Ukua. Tassa maamoriupput aamma tassa taakku. Ja, ja. Tamarmik aamma ukua. Aamma uku. Maannakkut sullivinnut isersimavoq suliarparujussuaq isiginnaarlugu. Annertoqaat. Ukua aamma nuanningaarami taamatut. Tassa amerlaqaat aamma makkua uuma iluaniipput aamma. Ukua, tassa qalipasersortarakkit maani. Toortarlugu. Toortarlugu. Tassa ima puisit meqqorluleraangamik taamaalisaraamik. Pissutigalugu uani sanavakka qajaq ajunaalersutut inittali ilaa. Taava inuussutigisimasagut. Tassa kalaallit neqigut tassaniipput. Oqaluttuassartaani taakkua tamarmik. Ukkusissat. Tassa ukkusissat qalipatat. Tassa ukkusissat qalipatat. Taavalu ukkusissamik sanagaangama ilernerlukukka taava manniliarisarpakka. Takusinnaavasi ukkusissat aamma makkua ilagivaat. Assigiinngitsunngorlugit aamma makkua imaattorput. Aamma tassa. Naamik. Tassa makkunannga nungutsinaveersaartarpunga uanga ima tassa pisiariniarnerusarmassi. Ataaseq 225-qartittarakku. Angut mikippalluunniit. Ukua tassa aamma makkua ilernerlukutit naa. Tassa ilernerluku, ilernerluku tassa koralliliakka. Tassa. Siorna sanaakka ingerlaannarlutik tamaanimi pivaat. Kisianni tassa uanga inuit imaattorneq takujuarpaannga tassa. Takuuk ullumikkut aajuku sanaakka. Ukua. Aajuku. Ullumikkorpiaq. Imaappoq Kalaallit Nunaanni naliaralugu illoqarfii. Soorlu tassa taakku assiliaatissanngorlugit. Imaattorpakka. Sanavakka. Ja. Sanaassaaleqissanngilatimmi? Pissaqartuartarputit. Pisiffissaqaraangama tassa. Tassa massakkut soorlu ukkuissaatikka ikaniitippakka. Tilliniartoqartaannarmat. Aamma ataasiarunnaarama ilanngartiffigineqartarlunga kisianni tassa soqutiginajorpakka. Ja. Unnakussaannaq. Tassa toqqaviat aaqqanna. Kukkuussimagakku aaqqanna igikkakku. Aajukua toqqaviliassakka pilattoriikkakku uani. Immaqa marlunngorpalluunniit aallartissavara arlallit. Imaattortaramikku. Una ukua qamutiliaraq. Takuat sunaluunniit. Tassa imaattoq. Terianniat ukallit allerui savat tuttut hiistit nannut ernermut tigumiaramigit. Tassa qamutiliarisarpakka tamaviisa. Suli qattaanngilakka puisit allerui. Taavalu aajuna imaattoq allerua tassa. Hiistit tassa aamma qamutiliassamaatikka. Naluara kisianni taakku kia pisiariumaarneraat tassani siulliit nungukkami. Taava ima ittoq qiperorlugu tamaviaat manna tamaat akigigakku massakkut nakorsaq tigumiarpaa Danmarkiliarpaa nakorsaq. Imminut pisiassani. Taava aajukua tuttup. Tassa sapinngisamik saaniitillugit tamaasa. Asuli eqqaannartariaqannginnami atorfissaqarami. Taavalu ima ittuliornikuuvunga 20 kiilomik. Tassa aamma ujarak. Ujaraannaq imaluunniit. Ja, ujaravik. Ujaravik. Aha. Ujaravik. Manngertaqaaq, naa. Manngertaqaaq, manngertaqaaq. Ajorpaa aamma ilai. Tassa taanna uumasoqarsuaralugu qupigaluarakku. Imaakkami suna soorlu una. Pilattoraanni mattusuupilussuusarput tamakku ilaa ujaranngornikut. Taava aajuna tassa asserpiarpiaa pinialerpara ilua uumasulik. Aana uumasua. Aamma una kalk qilleriterlugu artungajaavillugu, pilattorpara immaqa ullut marluk. Tassa assigiissinnerluni ajornaqaaq ilua. Tassa taanna aamma takutittarpara eqqaanagassaanngillat. Tupinnartortaqarpoq ilai. Ja. Tassa una ataaseq qaqortumik qalipassimavoq, Qaqortormiut qajaataa qaqortuugami. Ilinniutai. Qajarlu ataasiusuaq imaat paataannaqarluni. Ukua tassa aavatassaa uanulu imaattut taalittaqarfia ikkunneqanngillat. Taava uuma tamaasa pigivai. Pujoralami ulikkaarpoq tassa tamarmi. Taanna imaattorsinnaavarput, eqqalaarsinnaavarput. Ups. Uku, uku, uku. Eura. Pujoralak. Aajuna avataa nakkarsimagami aamma. Aajuku ikkuffik tassa. Naamik ikkuttariaannaapput. Nuanneq. Ups. Taama amerlaqaat aamma akigisimasakka. Soqutaanngilaq tassa qanorluunniit ikkaluarput. Uku saattut uku Taava ujaqqat. Ujaqqat. Aajuku ukuissat. Assilialiakka. Taava qullugiaq. Ima puliteriaarsu. Tuttunassua. Tassa tuttunnassunnguaq sittaman iliorlugu taamaattoq immaqa tassa eqqartarpai ilaa tassa liffaarillutit. Tassa assigiinngitsunik sanaartorpakka. Pulateriaarsunnguaq. Imaluunniit perusukkuniuk tassa pisiarissavaa. Nuanneq. Tassa aamma ilissi inuusuttut naluasimi. Tassa kalaallit siulliit bordtennisertaarlarami atortuga. Ammami arsaattagami, arsaartaami. Tassa tamakkuluunniit oqaluttuassartaa eqqartorneqanngisaannarpoq. Ija. Kalaallit siulliit tassa, kalaallit tassa uagut ammerilluaqaakka uagut. Paamiuni uagut atortarparput ammimi arsimersuaq. Ammimi imaaliutigalugu. Ululiassamaakka qarsorserikka. Tassa assigiinngitsunik. Ja. Aamma eqqartukkat taakku umiarsualiortarnerit. Una. Sunaana asiliak una? Tassa taanna igitaq. Eqqaamik igitaasimasi meeqqat arlaat aggiikkamik oqarpoq: Emil, una sanallugu inerik pisiariumaarparput. Taava iningajakkaluarpara. Taava unitsikkallarpara makku suliassat allat nakkutigilerakkit. Nikinginnaavinngitsoq. Arlaat igitarisimasaat. Tassa tamassi umiannguasi. Tamarmik pisat tassa qulleeqqanut tassa allat. Qulliit angissunik sanagaangamik nunguttuaannaramikkit. Piumaneqarnermik. Kisianni tassa inuup uanga pisarpakka pinngitsaalineqassannginnakku tassa uanga imminut naalagaaguma. Taava aamma saaqqitit arlalippassuasiit aggiisarpakka makkua. Tamakkiisumik. Una aamma sanaat. Ja. Tuttup nassuaq aaverneqanngitsoq. Sisamat akigakkit. Tallimaagaluarami. Taava aamma una quiasaarutigalugu eqqartortarpara. Danmark pumpissaarukkaluaruni uani pisisinnaavoq pumpimmat ataatsimiinni. Assut nuannarisarpaat. Suunaniua. Tassa uanga taartissimatigut uunga. Sava, sava.